Kia ora whānau, e kōrero ana ahau ki te kaupapa Te Mate Whakamomori. Koinei te wā ki te kōrero. I ia tau, i ia tau, ka haere wā tātou taupuhi ki te rangi. Nō reira, anei ētahi rautaki hei aukati ai i tēnei mea te mate whakamomori. A is for ask, Mēnā he hoa, he huānga tāu, e whakaaro ana ki te mate whakamomori, tēnā kōrero ki a ia. E is for ensure, Haere ki tētahi wāhi ngū, tētahi wāhi haumaru kia kōrero ai. Kaua e wareware, mēnā e inu waipiro e tarukino ana i a ia, kaua e kōrero. I is identify, Me tino rongo atu i tōna kōrero, kohikohi ai i te raru, hei whakamārama ai ki a ia koinei te mea e mamae ana i a koe. O is for offer, hāpai i a ia kia manawa ora. Kei konei ō hoa hei hāpai i a koe mō ake tonu atu. Te mutunga U is for use, haere ki tētahi tanga ringa rihe e mōhio ana ki te hāpai i tō hoa. Koia rā ētahi rautaki hei hāpai i tō hoa, i ō huanga me tō whānau i roto i tēnei kaupapa te mate whakamomori.